นะแล้วก็ท่านก็อยู่รายการ BKPL Channel เหมือนเดิมครับแล้วก็อยู่กับผมครับบุกที่ครับ Too much light. ยาวครับยาว Let's make it a little more cozy in here. ตัดนะครับกลับมาต่อเลยเฮ้ยดูก่อนโอ้โหดูไปละมีไหมโอ้ไม่เสียแรงที่เปิดมาจะเปิดมาเอ้ยSomeone's a bird lover. That painting's more my taste. You should take a closer look. คิดรักอีกแล้วไปเลยตรงนี้เจ๋งเลยจ้ะ Well, they do call the rooftops the Thieves' Hideout. I just hope that's not who I think it is. I'm John Orozco. I'm an Olympic hopeful, gymnastics. I'm from Bronx, New York, and I'm a fighter. Yeah, just waking up in the morning and to be well. Quite honest with you, I ain't really sleep well. You ever feel like your train of thought's been derailed? That's when you press on, lean in. Half the population just waiting to see me fail. Yeah, right, you better off trying to freeze hell. Some of us do it for the females, and others do it for the retail. But I do it for the kids, life through the tower and on.